Abanto mbakare omochie oyo. Aunty, aunty. Ng'oyio okare kondangeria? Eh, Bosibori. Eh, aunty. Bono gwanchire ng'a aunty, ndero okare gotoinyora? Amatuko aya gwachire onsi pi. Amagoso nakora gocha. Ng'a aunty, aunty. Naki gwataka Mokoroka aunty. nkoroke? Aye bono, barongo naki? Nanaki? Barongo, gose nerieta ria gwataka nkoroke? Ase eng'encho gwachakire ne enkoro ere igoro, erinde ngote eki nacha gokora ase eng'encho gwatebire, nanye kobainyora, tari ayio andeta. Naki ng'igwete, naende kwanza ngoikorwa ase eamate, ing'e mogachete, mobisete, mobisete ekebago nyomba. Nanaki? Naki ngocha koigwa korwa ase eamate? Ng'ai mobisete ekebago? Esenge nki agokora nki agokora isiko? Tobisete ekebago. Ee bono nki senge nki senge akoruera echela mwamobeka nyomba? Omwana omino senge Oria nere ta okorokia takoba ekebago. mwana ominto. Ntoiboire amo lakini iyo relationship eyio ebutogete. Inche amang'ana akorete tintageti komanya mang'ana aya. Gaki lakini nonya gwatebeti nkoroka aunty, aunty naki mokogacha ekebago nyomba? Ee inche takona gontebia amang'ana amange. Gesaku agachiete Nairobi, mbono okare gotoinyora? Nonya nyaira bw'omino, toteti kong'akera nonya nesimi oborie naki, ng'aki nyaira bw'ominto agenderete. Bono kwang'icheire amang'ana ase enke, nki otaori komboria nonya nyaira bwere? Nyaira buna imaete mbuya are, nyaira buna nkong'akera are esimi korwa ase eamate. Korwa ase eamate. Naende esababu ntari kogoakera esimi direct gocha ase ore, barongo, kwatebeti nkoroka ante ante nkoinyorie, barongo, tori monto muya. Omwana ominto kwanza mpaka agoko akoboa gokosaba esimi. Naki bosibori gwateba? E nateba nyairabu antebi iga, nkoboa gosaba ante esimi. Mosike ogo agosaba chindobo chiasoa. Bono naki naki otagete omwana onde amenye tokorora nonya nentakana amabera. Chichirani echi chiagotebi ng'a ntobisete senge iga ng'a tobisete ekebago. Ayande bagotebi narari. Tiga aye komboria amang'ana amange koranche, inche egento ntagete ontebie naki, bono ing'aki bono mwamuete? Ee, Nabo oratiga mokomogacha naende. nyomba, mokomenya nekebago? Bono naende kwamuire gocha aa, amang'ana ande nare nyigwete. Nyairabu omino agasaba esimi korwa ase asabete korwa, akagoakera. Moiso onde eyane abogoria. Akagoakera, akagotebia ng'a chibesa ntagete. Naigwete buna akogotebia buya sana. Omanye komotebia ng'a genda baka ase mpesa, noo natomire chibesa gochia. Igo kwaroche kogotoma gocha esimi yane ime, nkori ngochi? Igo ndoche buna omoibi. Tindateba igo, omanyete tiga ngotebia one thing aunty, chibesa gotoma gocha ase esimi ime kuna transaction charges na withdrawal charges. Bono ntome gocha ase esimu yago inani cost bado. Gakoenda mpesa ko withdraw bado inani cost. Sasa si ilikuwa rahisi tomobekere mpesa direct Chiare gosira rende? Aya besa tegosira mpesa. Eh? Tegosira. Manya gachia omanye ng'a inche nyokomoke. Kebinto mbire ogokora. Aye naende tiga nkorage, gachia bwechungusi. Gachia bwechungusi ntarakoyatebia onsi pi igaa. Gose okaete timanyeti, Nairobi nki okoro? Nki okora Nairobi ngasi ki ogokora oo? Eh? Keri kwaigwete ngokora naki ekio? Eh? Oyo ogoteba, noche ekeri kwaigwete okora ase eng'encho esitari okomboria ni kama already nomanyete in your mind nomanyete eki ngokorora. Noroche eki bagotebetie ase kwayaigwete korwa. Eki nakio ngokora. Eyio tu. Genderera kobwatia amang'ana ye chichirani, genderera kabisa, genderera gonchaya. Echirani ebwate, Ndore buna omoibi. Tiga ngotebie, echirani ebwate oboamate obuya gocha asende kobua buna obwate oboamate gocha asende. Onye ndiri bwebegete Gose buya. ong'angete. Onye ndiri bwebegete buya buna abana bande. Kanga ninkoete amasikani, naye ogerete ntagosigeti. Ebi ogokora bioka kware gokora korwa abaka Nairobi nabio ogenderete gokora, naki ekonya ntagosike. Tinkogosika nonya netageka enusu. Torora ng'a okoba okoba nyairabu aria iga iga ochake gonsomera. Orore osoe nyomba, orore tosoa inche nyokomoke. Tiansoe ng'ai bono gwataka nsa nasoire rende. Yaya yaya ango, tari buya ogokora, morakora buya pi, morakora buya. Gose ninche omonene, inche tata atigete omonene, tari bo? Naki rende mogwanchera senke, yaani senke agosoka, onde taiyo ogontebia, mpaka mwamwaregania nyomba, motari gontebia, motari kong'inform. Igo inche timbwati right yokomanya gose ase eng'encho monchaete ng'a inche nomoiseke. Omonto, senge. Nono ninche igo nanyorete oiboreirwe, ochire ekenyoro, omoireri oeire omogambi rirube, oyo ochire. Nono inche nabo nkumeti ng'aki achete mwana one. Bono ango ogakumigwa okamobeka nyomba, nokumeti ekeene komobegete nyomba. Omanyete abagambi baretete kwende riberera, bagateba lasima asoe ka, naki gekoba roche, tindamwarigania inche mwana one, tomanyeti inche ntoigwanani. Inche tinare inyore nesimi, omanyete ng'a ang'e narenge gokorigia, eyio nere option ya kabere naye naye korigia, ontebie naki oroche. Inche mbwente koba option entang'ani, ninche omonene ase efamilia, ninche ng'usikanete namang'ana ase enke na nyairabu, after my parents, after after momura omino asirete agatotiga, eh, gose ninche atigete, ibaminto nyairabu nomoke, inche kware gotebia egari korwa Nairobi ngocha overnight. Eh, bono gaki ndabeire, obeire omwana, naki togokora? Bono abeire, tokonyara koirania magega, naki togokora? Ase engencho tigairana ime, gento nkeya korigia isiko iga iga. Tiakobeka omoiti gose nomanyete ore nomoiti, tiakobeka ecriminal nka eboma yago ase ki? Tigairana ime. Omanyete omwana gwakwanire ring'ana, nonya inche omanyete amanyinga ane, nabo nigo takoiruruka. Tiga bono. Ase engencho y'abagaambi nomanyete tinkonyara ko naki oroche togokora ekiagera senga amaene aya nabo agontera era nemi, lakini naki oroche togokora ekiagera nonye inche nkomorora iga nabo nonye egasi mobegete nkorara ng'a nari kero kende arabase korigia ekebiti antongi. Kogotongera baragotongera lakini angotiga ngo nakoboria, mama amang'ana ye title deed ng'ai goikire? Title deed. Oborimo ng'ai goikeire? Mang'ana enamba y'oborimo? Ee bono. Oo. Ee oborimo borende. Omanyete buna abaibori baino basirete, enamba ere succession. Okay. Succession egento gekogenda mambia naende okore ki? Okenyore. Mware koira ng'ora iga, omanyete goika torigie e death certificate tobeke aria ebodi ikaranse, nebwate nkoirere muda. Ango chi death certificate nchire otari togochi gochirigia. Naende konya goteba ng'a toire ng'ora, ntobwati time chiokoira ng'ora ase engeka aria isiko iga iga. Gose nomomanyete? Oria nomonto bono iga prison ya yamobichoire omoto, oria tari buya. Naende tiga ngotebi, noche buna achire nka iga iga mbuya kwamobekire mwabo. Nki omanyete atagete next? Oborimo buna bwatagete. Oborimo atagete ase bono ase ase obongo bwaye mbori korengereria atambe. Naki togokora bono? Aye harakisha ring'ana eri title deed eyio, eyio nere enchera yoka. Bono naende egento kende. Ntagete koonia oborimo obo, na inche at least ndore egento ngokora yaani nonye ndusie nyaira bwa isiko iga iga, ase eng'encho bono, ase ngegakoira oborimo obo for what? Oria takoba omwana ominto, mimi nimemdisown, inche buna efirst born ye efamily nimemdisown. Monto oitete onkorete entakana bono igo okorete nyaira bwa entakana at that young age, takoba momura ominto. Naende ninche nakwana buna enyaroka enene y'omochie. Senge tabwati right ase oborimo obo. Aye rigia etitle deed eyio ng'oonie oborimo obo. Gose bono otagete akore? Yaya, bono kemonto, omwa omaete ekero oboremo riria bware goatwa, iso omanyete nere omonene, Gose inche nabo inche ninche omoke. Ekero bware goatwa nabo naroche ng'a mbwenerete goake mbu mbwatiri gati gati. Ango bono tiga ngotebi inche omanyete ekero mware gwatera oborimo, agwo narenge Naende ororo, omanyete agwo nabarendire. narenge oo. Inche bono egento nkobwatia nase orobebe rore rori ndoche iga, naende na gose mwa mwabegete emete iga agwo ere eteneine boka ororo bono iga, emete emenene. Nchera taiyo oko bono orachaka gontebia ng'a abasugeti okaigwa oboke ah, agwo tinkomanya inche Eroka narenge yane. yaya inche narenge oo. Bono naki togokora omanyete naye, inche omanyete ninche bono iga ntenerete oboremo obwo. Naende ninche mbwate nyairabu amang'ana gwantebirie ansoyire, lakini ng'aki oroche nabo tora ensemo eyio ng'a nabo ndoche na nabo buna gwantebirie, omwana oria nabo andiete omotwe ng'a omwana osoire prison, prison omanyete akoenda yegeria ebibago. Nonya nigo omanyete nana koragera, ekiagera ngochia komorora ogosukorwa aria narora ndakera arabase gocha. Ang'ake ekebao korwa omanyete omoiti omonto oyo manyinga atonyeire iga, ogoita tari gento kere kere gokong'u asare. Bono goko gokonyora rende gokonyora ng'aki naki gochia. Ekero nagotebia iga tikonyara goteba ng'a gokonyora nini nini nini, egento obwenerete gokora harakisha. Am even obogima bwao nabwo nkomerete. Senge nomonto onye onye otongeti abaibori baito nyomba akabatongeria ororo, agasieka enyomba aka agaokia omorero agasoka akagenda. Naye akwabera komobegete mwao, atakumaliza akogokora na efamilia yago, atigare bono nere okogamba, aire obwago, aire na obwa tata. Kora iga. Ogosae toiyo. Kora iga, kora iga bono. Inche nanchire, tokore plan eyio, naki tomanyete buna na buna naki? Sawa aye. Nokore buna emechie ende ekora? Sawa aye. Sawa. Bono aye kora iga, nkokorosia tore, lakini rende amang'ana aya togokwana, tobase gotebia monto ekiagera okotebia monto agochiera senke, twanyorire obokong'u. Aye yaya senke tabwenereti komanya kwanza ata tabwenereti komanya gose ntokwana, tabwenereti komanya oria nomonto omobe, nomonto omobe kwanza. Lakini aye nomong'aini, aye nomong'aini, omwana one aye nomong'aini. Kwanza, naigwa tiga ndarigie senke oyio omanyete tindamorora, tiga ndamorigie ndamorora ng'aki, naki ebirengo ebi biayire. Mbuya mono, mbuya mono, Sawa, mbuya mono. aya. Aya.